Au nom de Jésus. Alors demain, ça sera le 6e jour. Et nous allons arrêter la première partie. Tutaona pale samedi asubuhi nao ba chakula hauna tena. Le samedi, chacun sera libre de manger selon sa grâce. Siku ya sita kila mmoja atakuwa huru kukula sawa na neema yake. Et on viendra le dimanche à l'état de jeûne. Na tutakuja siku ya Mungu kwa hali ya mafungo pour clôturer notre retraite. Hivi kwa kuweza kufungia majitengo yetu. Donc demain on termine la kesho tunamaliza sehemu ya kwanza. Le samedi c'est une pause. Siku ya sita ni mapumziko. Et le dimanche on vient clôturer. Na siku ya Mungu tunakuja kufungia. Je rappelle que demain, nakumbusha kama kesho c'est une journée énigmatique. Ni siku moja fumbo où chacun de nous fera une offrande avec le chiffre 3 au début. Ambao kila mmoja wetu atamletea Mungu sadaka matoleo ambayo inaheshimia namba 3. 300 francs dans une enveloppe. Unaitia katika bahasha sawa vile 300, 3000 francs, 3000, 30,000, 30,000 et au-delà. Dola 30,000 na kuendelea. Amen. Amen. Chaque jour nous prions à 2h du matin. Kila siku tunaomba na saa 2 ya usiku. Et si jamais vous êtes sur WhatsApp, na kama wewe uko kwa WhatsApp, vous nous envoyez vos numéros, nous allons vous ajouter. Tutumie namba yako ya simu, tutakuongeza katika kundi. Depuis hier, on a commencé à prier ensemble. Tangu jana tulianza omba pamoja. Tous ceux qui sont sur WhatsApp, nous prions avec eux au même moment. Wote ambao wako katika mtandao ya WhatsApp, tunaomba nao pamoja. Sauf problème de connexion. Isipokuwa tu habari ya muungano. Amen. Amen. Alors, nous lisons 1 Roi chapitre 18. Tunasoma mmoja wa Wafalme sura yake ya 18 verset 41 à 45. Mstari wa 11 mpaka 15. Nous lisons la parole au nom de Jésus. Amen. La parole, nous la lisons au nom de Jésus. Amen. Et Élie dit à Akab, monte, mange et bois, car il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Akab monta pour manger, pour boire, mais Élie monta au sommet du Carmel et se penchant contre terre, il mit son visage entre ses genoux et dit à son serviteur, monte, regarde du côté de la mer. Le serviteur monta, il regarda et dit, il n'y a rien. Élie dit 7 fois, retourne. À la 7e fois, il dit, voici un petit nuage qui s'élève de la mer et qui est comme la paume de la main d'un homme. Élie dit, monte et dit à Akab, attelle et descend, afin que la pluie ne t'arrête pas. En peu d'instants, le ciel s'obscurcit par les nuages, le vent s'établit et il y eut une forte pluie. Akab monta sur son char et partit pour Jezreel, parole de l'Éternel. Amen. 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 Alors, ce soir, nous partageons un message qui a pour sous-thème, il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Alors, dans la vie de celui qui a encore la foi, il sait que Dieu est présent, il va agir ce soir. Je lui apporte cette bonne nouvelle. J'entends un bruit
Mlisikia makelele moja qui annonce la pluie. ambayo inajulisha mvua. Il se fait un bruit Umesikilika mgurumu moja qui annonce que la pluie vient déjà. ambayo inajulisha kama mvua imekuja. Recevez cela. Pokea hayo. Que cette pluie soit ta part. Hiyo mvua iko Que sehemu yako. cette pluie te visite. Hiyo mvua ikutembelee. Que cette pluie change les choses. Hiyo mvua ibadilishe vitu. Au nom de Jésus. la journée du mont Carmel, Siku ya mlima wa Karmeli c'est une journée historique et explosive. ni siku ya historia na ya mlipuko. C'est une journée avec plusieurs événements. Ni siku ambayo inakuwa na matokeo mengi. Et l'objectif de tous ces événements, Na ukomo ya hiyo matokeo yote c'est prouver la supériorité de Dieu par rapport aux autres divinités. ni kuonesha ukubwa wa Mungu mbele ya miungu zingine. C'était ça l'objectif. Hiyo ndio ilikuwa tu ukomo. C'est comme dans cette période de retraite, Ni sawa vile katika hiyo kipindi ya majitengo Dieu a prouvé qu'il est au-delà, au-dessus des autres forces, puissances qui peuvent être citées. Mungu amejionekanisha kama yeye iko zaidi, iko juu ya mauweza, ya mamlaka na nguvu zingine zote ambazo tunaweza tukazitaja. Alors, cela s'est fait caractériser par plusieurs événements. Sasa hiyo ilijionekanisha na matokeo mengi, Et ces événements na hiyo matokeo ont fait preuve que Dieu existe. ilionyesha kama Mungu iko, Il n'y a que lui qui soit le seul et véritable Dieu. na ni yeye peke yake tu ndio anakuwa mmoja Mungu wa kweli. Ces événements ont enterré les dieux Baal et Astarté. Hiyo matokeo ikazika Mungu Bali na Mungu Astartea Et le peuple, na taifa et les prophètes, na manabii et le roi lui-même, na mfalme yeye mwenyewe avec tout son gouvernement, pamoja na government yake ils ont fini par tomber wakaanguka pour adorer le véritable kwa Dieu. kumwabudu Mungu wa kweli. Il y a des choses que Dieu va faire avec vous Kuna vitu ambavyo Mungu atafanya na wewe pour qu'il soit adoré, ili aabudiwe, même par ceux-là qui ne croyaient pas. hata wale ambao hawaamini. Ta réussite, Kufaulu kwako, ton succès, kufaulu ta kwako, bénédiction baraka yako fera que Dieu soit élevé, itafanya Mungu ainuliwe, même par ceux-là qui l'ont jamais connu. hata kuna wale ambao hawamjuaka. Amen. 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 Ils vont découvrir le Dieu véritable Watavumbua Mungu wa kweli qui est au-dessus des autres divinités. ambaye anakuwa juu ya miungu ingine yote. Et ces jours-là, Na siku ile il y a eu deux grands témoins. ulikuwa washuhuda wawili Pour ne pas dire deux grands témoignages. bila bali ya sisi kusema ushuhuda mbili kubwa. Amen. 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 Deux grands témoins, pour ne pas dire deux grands témoignages. Washuhuda wawili wakubwa bali ya sisi kusema ushuhuda mbili kubwa. L'importance du témoignage, Faida ya ushuhuda c'est que les résultats parlent à votre place. ni hivi, matokeo iseme pahali ya wewe kujisemea. Amen. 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 Ce que Dieu fera Ile ambayo Mungu atafanya parlera à votre place. itasema pahali ya wewe kusema. Parce que des fois, si vous vous parlez, Sababu wewe mwenyewe ukijisemea, ukijitetea, il a ajouté, watasema anaongeza, ou elle a dit ceci. alisema hivi na hivi, Mais les résultats lakini matokeo parlent mieux que 1000 paroles. inasema vizuri kuliko masemi 1000. Et aujourd'hui, Na leo ces résultats-là ile matokeo ile ne se taira pas, haitaacha, mais parlera itasema en ta faveur, kwa faida yako, parlera itasema en ta kwa faveur, faida yako, parlera. itasema Ces résultats ile matokeo, parlera itasema et démontrera la gloire et la itaonyesha grandeur de Dieu. utukufu wa milele Mungu. C'est pourquoi ce soir nous demanderons des résultats. Ndio maana magharibi ya leo tutaomba matokeo. Ces
jour-là, lakini siku ile Élie en avait demandé 2. Elia aliomba mbili. Je ne sais pas vous allez demander. Sijue wote aliomba ngapi, Je ne sais pas vous demanderez combien. sijue wote aliomba ngapi, Mais des résultats qui ont été palpables. lakini matokeo ambayo yalikuwa ya kuonekana na ya kuguswa. Je voudrais dire à quelqu'un, Napenda niseme na mtu mmoja, lorsque nous prions wakati tunapoomba et qu'il n'y a pas de na résultats, hakuna matokeo, on doutera de notre Dieu. atashakia Mungu wetu. Mais ce soir, Lakini magharibi ya leo, lorsqu'il y aura des résultats, sababu kutakuwa majibu, Dieu sera appelé Dieu Mungu ataitwa Mungu, et il restera Dieu. atabakia Que Mungu. Dieu t'apporte 2 Mungu résultats. atapatia matokeo mbili. Oui, Ndio, ah, que Dieu te donne 2 Mungu résultats. atapatia matukio mbili. Effectivement, que Dieu t'arrose avec des résultats. Unyunyize na matokeo Au mbili. nom de Yes. ce soir, bien-aimé, Magharibi ya leo mpendwa, c'est une soirée de résultats. ni magharibi ya matokeo. Je ne sais pas les domaines. Sijue kiwango, Je ne sais pas les domaines. sijue kiwanda gani, Mais c'est une soirée de résultats. lakini ni magharibi ya matokeo, Une soirée de grandes choses magharibi ya mambo makubwa et une soirée de témoignages. na magharibi ya ushuhuda. Et si tu crois à cela, tu acclames plus Na fort. kama unaamini hayo, shangilia Bwana na Mungu sana. Et comment les choses se sont passées? Namna gani sasa mambo yalifanyika? Ne ferme pas la bouche ce soir, Usifunge kinywa chako magharibi ya leo, parce que votre résultat est dans votre bouche. sababu matokeo yako iko ndani ya kinywa chako. Ce que tu demanderas, Dieu t'accordera. Ile leo utalomba, Mungu atakupatia. Parce que nous sommes déjà le 5e jour. Tuko siku ya tano, Vous êtes déjà devenus spirituels. ulishakuwa wa kiroho, Vous vous sentez même très léger déjà. uko unajisikia mwepesi sasa. Oui. Ndio Alors, ce que vous demanderez, ile leo utalomba, c'est ce que Dieu fera. ndio yenyewe Mungu atafanya. Alors, il faut être précis. Sasa yalomba ukuwe na uhakika. Ne dites pas Dieu bénis-moi. Usiseme Mungu nibariki. Non, non. Hapana, Dieu donne-moi Mungu nipatie hiki, une parcelle unipatie kiwanja qui coûte par exemple 3 000 yenye dollars. iko na bei ya 3,000 ya Kimarekani. Il faut être précis. Inalomba uwe na uhakika. Dieu, Mungu donne-moi un diplôme. unipatie cheti ya masomo. Dieu, Mungu donne-moi un mari. unipatie bwana Voici les qualités. akuwe na hali fulani na fulani. Dieu, Mungu donne-moi des jumeaux. unipatie mapasa. Oui, Ndiyo, les deux doivent être hommes ou c'est pas moi. wakuwe wote wanaume au wanawake, sijue nini. Il faut être précis ce soir. Inalomba ukuwe na uhakika Parce magharibi ya que leo, votre prière sababu maombi yako sera votre résultat. ndio itakuwa matokeo yako, Parce que sur le mont Carmel, sababu juu ya mlima wa Karmeli ce qu'Élie a déclaré, ile yenyewe Elia alitangaza, c'est ce qui est arrivé. ndio yenyewe ilifikia, C'est ce qui a été fait. ndio yenyewe ilifanyika. Et ce soir, Na magharibi ya leo, ta bouche, kinywa chako c'est ta richesse. ndio utajiri wako. Amen. Kinywa chako C'est ta richesse. ndio utajiri yako. Amen. Kinywa chako C'est ta richesse. ndio utajiri yako. Et Jésus Amen. demande à Bartimée, Na Yesu alimwomba Bartimayo, que veux-tu que je fasse? unapenda nikufanyie nini? S'il aurait demandé l'argent, Angelilombaka pesa, on lui aurait donné l'argent. angelimpatia pesa. Son problème n'était pas Jambo l'argent. yake haikuwa pesa. Et même vous qui m'écoutez, Hata wewe ambao mwenyewe kunisikia, quel est le problème? shida yako ni gani? Quel est le problème? Hitaji yako ni gani? Bartimée dit, je n'ai pas besoin d'argent. Bartimayo akasema sina lazima ya pesa. Si je me tiens au bord de la route, Hivi nasimama kando ya njia, c'est parce que je ne vois pas ni sababu sione et je ne travaille pas. na sina kazi. Je suis obligé Ninashurutishwa de demander, kulomba, de faire les pauvres, kujifanya maskini, alors que je ne mérite pas. na ijapokuwa sistahili. Il y a une vie que tu ne mérites Kuna pas. maisha moja ambayo ustahili. Alors ce soir, Magharibi ya tu leo dois parler. unastahili kusema, C'est pas écouter ce que l'autre haiko dit. kusikiliza je mwenyewe anasema. Tu dois ouvrir la bouche Unastahili fungua kinywa avec chako na précision uhakika et parler. na useme, Et Dieu répond. na Mungu atajibu. Amen. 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 Plusieurs chrétiens Wakristo wengi ne parviennent pas au résultat hawafikie matokeo parce qu'ils n'ont pas la discipline de la bouche. sababu hawana kanuni ya kinywa. Est-ce qu'on unaweza mwambia jirani kanuni ya Ya. Jesus.
plusieurs chrétiens. Wakristo wengi, La Bible dit Biblia inasema dans Proverbe, katika Mezali, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. uzima na kifo ni katika uwezo wa ulimi wako. Alors il y a des chrétiens qui ont perdu la discipline de la langue. Kuna Wakristo ambao walishakapoteza kanuni ya ulimi. Lui, il parle comme il veut quand il veut. Yeye anasema vile anapenda wakati anapenda. Il ne se contrôle pas. Ajichunguzake. Il ignore que Anasababu kama toute parole a des effets. masemi yote yanakuwa na matokeo na baraka mwili. Dans le sens positif, Kwa hali ya mzuri comme dans le sens sawa négatif. vile kwa hali ya mbaya. Amen. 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 Ta parole a une puissance. Masemi yako iko na uwezo. Ta parole a une force. Masemi yako iko na mamlaka. Tu peux appeler ce qui n'existe pas. Unaweza ita yenye ionekane. Mais qu'est-ce qui fait que la parole a perdu de sa valeur? Nini ambayo inafanya masemi yako ipoteze chumvi? Parce que Ipoteze utamu tu sababu as perdu la discipline. sababu ulipoteza kanuni. Quand tu parles, Unaposema tu ajoutes les mensonges. unaongeza bongo. C'est un problème. Pale inakuwa shida. Même si on ne t'a pas demandé, Hata kama habari kuuliza, même ce que tu ne connais pas, hata yenyewe ujue vizuri, tu veux parler. unapenda kusema. C'est pas ça un chrétien. Haiko vile ndio kuwa Mkristo. Les prophètes de Baal, Manabii wa Baali ils ont prophétisé walitabiri depuis le matin tangu asubuhi jusqu'au soir. mpaka jioni. Élie était bouche fermée. Elia alifunga kinywa chake. Ce n'est que vers midi Ni wakati mchana kati où il est parti leur dire, ama akaenda kuwaambia peut-être inawezekana votre Dieu a voyagé. Mungu wenu alifanya safari. Chrétien, Mkristo ne parlez pas pour parler, hapana kusema tu juu ya kusema, mais parlez pour changer les choses. sema juu ya kubadilisha na kupinduza vitu. Amen. Amen. Le mensonge diminue la puissance du résultat. Uongo inapunguzaka uwezo wa matokeo. 2. Ya pili, Les lamentations. hiyo manunguniko. Tu trouves maman à la maison, Unamkuta mama nyumbani, les légumes chaque jour. biboka boka kila siku. Mais hier, est-ce que Dieu ne t'a pas donné? Jana Mungu akupatia mboka. Comment tu commences par te lamenter au lieu de commencer par glorifier Dieu? Tu ya nini unaenda kunungulika pahali ya kwanza kumtukuza Mungu? Tu trouves un étudiant ou une étudiante, Unakuta wanafunzi wa cheo kikuu mwanaume na mwanamke on m'a chassé aujourd'hui. wananifukuza leo nje ya kule akademi. Est-ce que Dieu n'a pas payé hier? Mungu akukulipia jana. Pourquoi ne pas parler à Dieu que j'ai besoin de l'argent pour payer? Tu ya nini ukose kumwambia Mungu ni lazima ya pesa nilipe vile ulilipia siku iliyopita? Qui peut changer sa vie par les lamentations? Nani anaweza badilisha maisha yake na manunguniko? Ça diminue le pouvoir de la prière et des résultats. Inapunguza tu ndio uweza ya maombi na ya matokeo. Je vous ai donné le premier élément, Niwapatia kitu ya kwanza, le mensonge. uongo. Ne mentez pas. Hapana kusema uongo. Deuxième élément, Kitu ya pili, les lamentations. manunguniko. Avant de vous lamenter, Pahali yawe mbele yawe kunungunika. regardez hier. Uangalie jana. Le Dieu auquel tu veux te lamenter, Ule Mungu mwenyewe anapenda kunungunikia. ne t'a-t-il pas fait sortir de la mort? Akukuokoa toka mauti. Ce jour-là, tu es tombé Siku ile ulianguka et tout le monde a perdu. na watu wote walikata matumaini. Il n'y avait plus. On ne croyait même plus que tu vivras. Watu wakawa wanaamini tena kama utaishi. Mais si tu vis aujourd'hui, Lakini kama ungali naishi le mpaka Dieu leo, qui t'a sauvé hier, ule Mungu aliyekuokoa jana n'est-il pas capable de le faire aujourd'hui? ana tena ile uwezo wa kukuokoa leo. Pourquoi se Tu lamenter ya nini kunung'unika? au lieu de crier? Pahali ya kulalamikia. Que Dieu nous pardonne. Mungu atusamehe. Que Dieu nous pardonne. Mungu atusamehe. Ah, je commence à manquer même 100 francs. Naanza kukosa hata 100. Est-ce que Dieu ne t'a pas donné hier 100 000 francs? Mungu akupatia jana 1,100 ya kikongomani. Le Dieu qui t'a donné hier, il est capable de te donner aussi. Ule Mungu mwenyewe alikupatia jana, angali na ile uwezo wa kupatia leo. Amen. Amen.
Le Dieu qui t'a nourri hier, il est capable de te nourrir aussi. Ule Mungu mwenye alikulisha jana, angali ule na uwezo wa kukulisha leo. Arrête de te lamenter. Hata ile vitu ya kunungunika. Au lieu de te lamenter, Pali ya kunungunika. parle, Sema, prie, omba, et les choses changent. na vitu itabadilika. Amen. Amen. Comment mes enfants vont étudier? Oh, namna gani watoto wangu watamaliza Est-ce que soit tu peux mourir aujourd'hui, ils vont continuer à étudier? Wakakufa leo wataendelea kusoma. Tu crois qu'ils étudient parce que toi tu vis? Wanazania biko nasoma tu huko mzima. Ils étudient parce que Dieu est Dieu. Wanasoma sababu Mungu iko Mungu. On l'appelle pourvoyeur. Anamuita Mungu wa kujipatia. D'ailleurs, nous parents, Sisi wazazi, je parle de moi-même d'abord. nasema tu mimi mwenyewe Il y kwanza. a des fois où vous ne savez pas comment ils vont étudier. Kuna mara inafika ujue wataanza masomo namna gani. Mais vous verrez seulement une porte s'ouvrir. Utaona tu mlango mmoja Vous unajifungula, payez pour celui-ci, unamlipia huyu, vous payez pour l'autre, unamlipia mwingine, et l'année na s'achève. mwaka unamalizika, Pas par notre force, hapana kwa nguvu yetu, mais par la puissance de kwa Christ, uwezo ya wamilele. qui s'appelle pourvoyeur. Anaitwa Mungu wa kujipatia. Elle est irée. Ile. Amen. Amen. Est-ce que tu peux dire à ton voisin, à ta voisine, arrête de te lamenter? Mwambie mwenyewe pembeni yako kushoto kuume, acha kunungunika. Parce que les lamentations Sababu manunguniko constituent une preuve que Dieu n'existe pas. inakuwa kionyesho ya kusema kama Mungu haiko. Alors que si tu regardes ta vie, Na ijapokuwa ukichunguza maisha yako, Dieu est présent dans chaque état. Mungu iko kila siku vipindi vyote. Amen. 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 Chaque étape, Kila kipindi Dieu est présent. Mungu iko pale. Chaque étape, Kila kipindi Dieu se manifeste. Mungu anajionekanisha. Amen. Amen. On avait dit que ma femme serait folle. Nganga walisemaka mama atagonjwa basi. C'est en 2012, non? Mwaka wa 2012 Quand nous avons commencé, ulipoanza kanisa kazi, il y a eu un accident. ulikuwa hatari ambayo alikumbana nayo. Où maman Minerite aussi était là. Mama Amina Rita pia alikuwa pamoja naye. Et on a dit elle serait folle. Na wakasema atagonjwa bazimu, kichwa haitatumika tena vizuri. Les conditions qu'on nous avait données. Masharti ambayo walitupatia, Il fallait être en Europe, pas au Congo. ilibidi kwenda Ulaya, hapana hapa Kongo. Parce qu'on dit que le soleil ne puisse pas frapper sur elle. Akasema asitembee tu ya jua kali siku zote kichwa. Et vivre comment? Sasa ataishi namna gani? C'est-à-dire rester dans la maison Kusema akae nyumbani sans travailler, sans bila rien. kufanya kazi tena yoyote. Il y avait une batterie de recommandations. Ulikuwa kitunga tele ya masharti. Nous ne nous sommes pas lamentés. Sisi hatukunungunika. Le Dieu qui a agi hier, Ule Mungu alitenda jana, il n'est pas encore mort, haya kufa, il est vivant. iko mzima, Et aujourd'hui, cette tête-là commence à transporter de l'eau. na leo ile kichwa inaanza kubeba kilinda. Mon frère, Ndugu yangu, même vous qui m'écoutez, hata wewe mwenyewe kunisikia, est-ce qu'hier Dieu n'a rien fait dans ta vie? jana Mungu akifanya kitu kwa maisha Mais yako, s'il a fait hier, na kama alifanya il jana, est encore plus fort aujourd'hui. angali na nguvu tena Donc zaidi. il le fera Ni encore. kusema atafanya tena. Arrête de te lamenter. Acha kunungunika. Amen. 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 Nous étions en prière ici avec l'épouse du pasteur Alain. Tulikuwa kwa maombi hapa na mke wa mchungaji ale. Et on l'a amené ici. Akampeleka hapa Elle devait accoucher. kubaraza ya afya apate Le kuzaa. temps passé, Muda ulipita, elle a eu le courage elle-même de composer mon numéro. akapata bidii, uchampazi, ujasiri ya kutunga namba yangu. Une femme qui est en cette période de douleur, Mwanamke mwenyewe katika kipindi ya maumivu kali, sa foi a dit il faut que j'appelle papa. imani yake kamwambia umuite mchungaji. Est-ce que je me suis déplacé? Mimi nilifanya hatua? Non. Sikufanya Parce que hatua. le Dieu que nous prions, Sababu Mungu ambaye tunaomba, la Bible dit sa main n'est pas courte. Biblia inasema mkono wake si mfupi kwa kutenda. Même si tu es en Europe, ta main va Hata kama uko te toucher. Ulaya, mkono wake itakugusa. On a parlé. Tulisema tu Le Dieu qui a fait hier, ule Mungu mwenyewe alifanya jana, mais il a fait. alifanya Pensez sisi. à cette femme. Umuulize ule mwanamke ulizo, Qu'est-ce qu'il y a eu avant qu'elle n'accouche? nini ambayo ilipitikana mbele ya yeye kuzaa? Quel type de rêve elle faisait à la Ndoto maison? gani ambayo alikuwa anaona nyumbani? Son mari est pasteur. Mke wake ni mchungaji, Son mari est pasteur. mke wake ni mchungaji, Son mari est
pasteur. Mume wake ni mchungaji. Pourquoi il n'a pas appelé révérend, priez pour moi? Sababu gani ya kumwita mume wake reverend uniombee? Parce que le révérend lui-même aurait pleuré. Sababu reverend yeye mwenyewe angelikuisha machozi. Parce qu'il savait que cette femme va mourir. Sababu na yeye mwenyewe alikuwa anajua kama mke wake alikuwa mbao ya kukufa. Hakuwa anafikia kumwambia. J'annonce un Dieu fort. Na ujulisha na watangazia Mungu mwenye nguvu. La Bible l'appelle El Shaddai. Biblia inamuita El Shaddai. C'est-à-dire le tout-puissant. Sema mwenye uwezo yote. Kiwango ya mwisho ya uwezo. Kiwango ya mwisho. Kiwango ya mwisho ya uwezo. Et ce soir, na magharibi ya leo, arrête de te lamenter. acha kunung'unika. Il va agir. Atatenda. Il va agir. Atatenda. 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 Il va changer les choses. Atabadilisha vitu. Au nom de Yes. Amen. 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 Arrête de te lamenter. Acha kunung'unika. Il y a un Dieu tout-puissant. Kuna Mungu mwenye uwezo. Si la maladie peut se prévaloir, Kama magonjwa yanaweza kujitapa, si le chômage, le célibat ou autre, kama peut se kukosa kazi, prévaloir, ukali na vitu vingine vinaweza kujisifu na kujitapa, mais il y a un lakini kuna Mungu mmoja Dieu qui ne parle pas, mwenye asemake qui agit, na anatendaka, qui change les choses. mwenye anapandisaka vitu. Et ce soir, Na magharibi ya leo il va changer. atabadilisha vitu. Amen. Amen. C'est ça la maladie de plusieurs chrétiens. Ndio magonjwa ya Wakristo wengi. Ils se lamentent au lieu de prier. Wananung'unikaka pahali ya kuomba. Ils se lamentent au lieu de prier. Wananung'unika pahali ya kuomba. Mais ce soir, Lakini magharibi ya leo ayez la discipline de la parole. uko na kanuni ya masemi. Même quand tu parles à ta fille, Wakati unaposema na binti wako, tu parles à l'église, unaposema na kanisa, tu parles à la maison, unasema nyumbani, tu échanges avec ton homme. unabadilisha na mume wako, Apprenez qu'il y a un Dieu tout-puissant. uelewe kama na ujue kama kuna Mungu mwenye uwezo. C'est pourquoi il dit à Moïse, Ndio maana akamwambia Musa, pourquoi vous criez? sababu gani mnanung'unika? Pourquoi ces lamentations? Sababu gani hiyo manung'uniko? Je viens à peine de vous délivrer. Natoka kuwakomboa sasa hivi. Mais vous vous lamentez pourquoi? Sasa mnanung'unika sababu ya nini? Suis-je mort? Mimi nishakufa. Si les autres dieux peuvent mourir, Kama miungu singine wanaweza kufa, les autres disent notre Dieu c'est l'aigle. wengine wanasema Mungu wetu ni fulani, C'est l'aigle. ni tai. Mais l'aigle va mourir un jour. Tai atakufa siku moja. Les autres c'est un baobab. Wengine ni mti ya mfula, Mais un jour ça va tomber. siku moja mti ya mfula itaanguka. Mais le nôtre, Lakini huyu wetu il n'a ni commencement, ni il mwanzo n'a ni fin. wala mwisho. Il existe, Haiko, il est fort, iko na il nguvu, est puissant, iko na uwezo, il a le pouvoir. iko na mamlaka. Et ce Na soir, magharibi ya il leo va changer. atabadilisha vitu. Au nom de Yes. Est-ce que tu peux rappeler à l'ami d'arrêter de se lamenter? Unaweza kumkumbusha rafiki yako aache kunung'unika. Amen. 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 Tu t'es trop lamenté que tu as donné le pouvoir au diable. Ulishanung'unika sana ukapatia diabolo na balozi mamlaka. Le frère Shembo me dit, Ndugu Shembo akaniambia, et papa, j'ai pris l'argent pour l'intervention chirurgicale. nilikuwa nishatayarisha pesa sababu ya kupasuliwa ya mke wangu. Parce que c'est, je crois, 13e ou 12e. C'est une fille. Donc, c'est 12e enfant de leur fille, ou 13e. Ni kusala mara ya 13 ya mke wake. Alors, il dit, cette fois-ci, elle va mourir. Akasema inawezekana Ituru mauti mkuti. Et vous avez vu cette femme traîner ici sa grossesse. Na uliona namna gani ule mwanamke alichelewa hapa ile mimba yake kutokuzaa. Et les vers, c'est pas moi, 22h, elle m'appelle. Na saa 4 ya usiku akaniita, J'ai dit, ma fille, nikamwambia binti tu wangu, as déjà ton enfant. ulishakuwa mtoto wako, Ne te tourmente pas. usihangaike. L'homme dit non, Bwana wake akasema papa, à l'hôpital général. twende ku hospitali kuu. Ils sont arrivés. Walifika hospitalini kuu, Elle n'a pas fait 30 minutes. akufanya dakika 13. Et même les infirmières, les autres, mais
toi, tu as c'est 12, c'est combien? Et tu continues encore. Na waganga wakamwambia, juu ya nini unaendelea naendelea kuzaa mpaka kizazi ya 13? Et le mari dit, papa, j'avais l'enveloppe de césarienne. Na mume wake akasema, nilikuwa na pesa ndani ya bahasha ya kupasuliwa kwake. Et moi, je lui dis, tu dois déposer ça à l'hôtel. Nikamwambia ile pesa tia leta hayo kwa madhabahu. Bien-aimé, mpendwa, le Dieu qui a fait hier, ule Mungu ambaye alitenda jana, il est capable de faire. iko na uwezo wa kutenda leo. Le Dieu qui t'a sauvé, ule Mungu ndiye alikuokoa, le Dieu, ule Mungu ndiye alikubariki. Rappelle-toi, ujikumbushe comment tu as été 5 ans avant. Namna gani ulikuwa miaka 5 nyuma ya mkono wako. J'ai de moquerie. Mtu wa kusaraulika. Mais il y a un Dieu qui a changé. Lakini kuna Mungu mmoja mwenyewe alibadilisha. Est-ce qu'il est capable aujourd'hui? Ana tena nguvu leo? Non. Jibu ni kusema hapana. Il est le même. Iko yule hier, jana, aujourd'hui, leo, éternellement. Alléluia. Amen. S'il a guéri hier, kama aliponya il est capable de guérir. Iko na uwezo wa kuponya. S'il a béni hier, kama alibariki, il est capable de bénir. Iko na uwezo wa kubariki. S'il a élevé hier, kama aliinua il jana, continue à Iko na élever. uwezo wa kuendelea Et kuinua. il change les choses. Anabadilisha vitu. Yes. Arrête de te lamenter. Acha ile vitu ya kunung'unika. Amen. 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 Et les deux résultats na matokeo ile mbili, pour les deux grands témoignages, hawa ushuhuda mbili kubwa, se sont passés sans interruption. Ilifanyika bila hayo kusimama. Sans interruption. Hakukuwa kusimama. Il parle le premier. Anasema tukio ya kwanza la kuja. Il parle le deuxième. Akasema tena ya pili kakuja. Cette fois-ci, mara hiyo, tu entreras en mariage, utaingia kwa ndoa et tu auras des enfants. na utapata. Il y aura pas d'interruption. Hakutakuwa vitu kusimama. Il y aura du travail, utapata kazi, et tu seras sur la fiche de paie. na utakuwa kulistiki ya Il yako. Hakutakuwa vitu kusimama. Non, il faut qu'on attende le Leo temps. tunakosa miaka 2 hapana. Dieu t'élèvera, Mungu et atakuinua. le salaire sera élevé. Na mshahara itapanda pia. Conformément à l'élévation Sawa de vile Dieu. na cheo yenye Mungu Il n'y amekwisha. aura pas interruption. Hakutakuwa vitu Au kusimama. nom de Yes. que Dieu fasse cela dans Mungu ta vie. afanye hivyo kwa maisha Il yako. n'y aura pas Hakutakuwa interruption. kusimama. La bénédiction qui Baraka arrive yenye inakuja ne sera pas interrompue. haitasimamishwa. Tu passeras d'une bénédiction Utatoka à kwa une autre, baraka na kuingia kwingine baraka. d'une grâce à une Utatoka autre. kuingia na kuingia kwingine. Tu n'achèteras pas la parcelle Hautauza tu kiwanja pour dire tu ya kusema il faut attendre encore un temps. unichunge tena miaka 2 ndio Non. nitenge. Hapana. Quand tu achètes, Unaponunua les matériels viennent. iko ya La kujenga inakuja. construction arrive. Kujenga Au inaacha. nom de Yes. c'est une suite. Ni mfululizo wa vitu. Ya. C'est une suite. Ni mfululizo wa vitu. Oui, Ndio. oui. Ndio. Tu es guéri, Unapona tu as la bonne santé, hata la kiacha. maladie ne revient pas. Kwanza utarudiaka Le tena. travail arrive, Kazi inakuja. la porte s'ouvre, tu voyages, Usafiri. et tu es béni. Na unabarikiwa. Il n'y aura pas d'interruption. Hakutakuwa kusimama Il n'y vitu. aura pas de... Hakutakuwa kukatika. Jesus. Ça sera une succession, Itakuwa ndio mfululizo ya vitu. une suite d'étapes. Vitu itafuatana. Parce que Dieu a décidé. Sababu Mungu alikamata mpango hivyo. Alors arrête ces deux choses. Sasa acha ile vitu mbili. Un, Ya kwanza, le mensonge. bongo. Il y a ceux qui mentent même pour avoir 1000 francs. Kuna wale wanasema wao ndio wapate 1,000. Non. Hapana. Pourquoi? Tu ya nini? Pourquoi te détruire? Tu ya nini kujiharibisha? Non, non. Hapana. Ne mentez pas. Usiseme uongo. S'il y a demandé de Kama demander, kuko ya kulomba lomba tu. s'il n'y en a pas, Na kama hakuna, faites le bien fanya tembea mguu ou acceptez. au ukubali. Deux, Ya pili, arrête de te lamenter. acha kunungulika. Tu risques de te vendre même auprès des sorciers. Unaweza kujihusisha hata kwa losi. Hein? Ndio naona hii masiku papa alipata kule yule habari, si yapata hata habari. Takia na miindi hapa ndio tajua modeli ya. Ndio baya ndio mimi, tu te vends toi-même. Unajihusisha wewe mwenyewe. Et quand il va venir, la pirogue va chavirer. Na wakati ataanza shuka mtupu itamwangika.
Arrête de te lamenter. Acha kunungunika. Mais lève les yeux. Lakini inua macho yako. Il y a un Dieu. Kuna Mungu mmoja. Capable. Mwenye uweza. Qui est fort. Mwenye nguvu. Il est tout puissant. Mwenye uweza yote. Ce soir. Il est capable d'ouvrir la voie là où il n'y a pas de voie. Ana uwezo wa kupasua barabara kwenye kuna barabara. Il est capable de te donner ce que les hommes ne peuvent. Iko na uwezo wa kupatia ile watu wataweza kupatia. Amen. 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 3 pour terminer cette partie. Tatu kwa kumaliza hiyo sehemu. Espérer aux hommes. Usitumainie watu. Mon grand frère, kaka yangu, ma soeur, dada yangu, mon oncle, mjomba yangu. Dans le monde des données, katika dunia ya kupana na kupokea, si Dieu ne touche, personne ne te donne. Kama Mungu hayagusa mtu, hakuna mtu atakayekupatia. Tu peux pleurer, unaweza lia, en train de mourir. Na huko unaenda unakufa maututi. Il y a ceux qui accepteront acheter les cercueils qui t'aider à l'hôpital. Kuna wale watachunga tu wauze sanduku ya ukugusa, hawatatosha pesa inunue dawa ya kukutuza. La femme peut passer partout. Mwanamke na bibi yako anaweza kupita kwa ndugu yako yote. J'ai pas d'argent. Sina pesa. Mais quand tu tombes, wakati unapoanguka, moi je vais acheter le cercueil de 500. Mimi nitauza sanduku ya 1500. Alors que ces 500 pouvaient sauver. Ile 500 ingeweza kuuza dawa ya kukutuza. Je ne dis pas qu'il faut se séparer des membres. Siseme kama achana na ndugu zako. Non. Hapana. Mais le ciel lakini mbingu doit avoir priorité dans ta vie. Inastahili uipatie nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Et si le ciel touche, na kama mbingu ikigusa, quelqu'un va vous aider. Mtu mmoja atakusaidia. Quelqu'un peut venir à votre Mtu mmoja anaweza kuja kukusaidia. Mais si le ciel ne parle pas, lakini kama mbingu haiyasema, vous risquez de rester avec des conflits avec les gens. Unaweza kubakia na miali na watu. J'ai échoué parce que tel n'a pas payé. Nilishindwa tu fulani ya kunilipia. Mon fils n'a pas fini les études parce que tel ne m'a pas aidé. Ndugu yangu, mtoto wangu kumaliza masomo tu, ndugu yangu fulani ya kunisaidia. Le roi dit ceci. Mfalme anasema hivi, si Dieu ne nous aide pas, anamwambia mwanamke, kama Mungu hakutusaidia, notre secours est vain. Msaada wetu ni wa bure. C'est pourquoi la Bible dit en Psaume que l'Éternel est le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Ndio maana Biblia inasema kuzaburi wa milele ni msaada usiokosekana katika mateso au magumu. Même nous qui avons des enfants, hata sisi ambao tunakuwa na watoto, tel que vous êtes là, vile mko pale, si vous ne me donnez pas, kama mkunipatia, je risque d'avoir des conflits avec tout le monde. Naweza kuwa na miali na mwe wote. Alors que des fois c'est pas de la mauvaise volonté. Na mbaya haiko kwa nia mbaya, kwa sababu ni mbaya hunipatia. Mais ça arrive que vous aussi vous traversez une période difficile. Inafikiaka na Mungu unapitisha kipindi ngumu. Alors, arrête cette histoire de se confier plus aux hommes. Acha ile vitu ya kujipana na kutumania sana watu. Si Dieu touche, kama Mungu akigusa, pas de problème. Haina shida. Mais si Dieu ne touche pas, kama Mungu hayagusa, c'est qu'il a une autre solution. Kusema yeye kwa jibu unapoingia. Amen. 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 Si tu marches comme ça, kama unatembea vile, tu n'auras ni conflit, hautakuwa na miali, ni problème. Wala na lawama na mtu. Amen. Amen. Alors, Élie était seul. Elia alikuwa yeye mwenyewe. Les autres étaient 850. Wale wengine walikuwa 850. Et il parle. Na anasema que le feu descend. Moto ishuke. Premier témoignage. Ushuhuda ya kwanza. Premier signe. Alama ya kwanza. Premier témoin. Ushuhuda wa kwanza. Le feu est descendu sur place. Moto ilishuka ile lesa. Le ciel a lâché le feu. Mbingu iliacha moto. Alors que pour les amis de Baal, le ciel a été fermé. Na wale wa ndugu wa Baali, mbingu ilifungwa. La nouvelle c'est que habari njema ni kusema pour nos ennemis, kwa maadui zetu, le ciel est fermé. Mbingu imefungwa kwa ajili de l'autre côté, le ciel est ouvert à ta faveur. Le ciel est ouvert à ta faveur. Le ciel est ouvert à ta faveur. Au nom de Jésus. Ils étaient en Égypte. Walikuwa Misri. Ici il y avait la lumière. Ngambo ingine kulikuwa nuru, mwangaza. Là où Israël était. Kule kwenye Israeli ilikuwa. Mais du côté des Égyptiens, lakini ngambo ya Misri, il y avait des ténèbres. Kulikuwa giza kubwa.
Dans une même ville, Utaoni moja il n'y a pas d'électricité. hakukuwa umeme, Mais ici, c'est le noir. ngambo ya Wamisri giza kubwa, Et de l'autre côté, c'est la lumière. ngambo ya wana wa Israeli nuru na mwangaza. Bien-aimé, Mpendwa, partout tu passeras, mahali pote utapita, tu es la lumière, uko nuru, tu as la lumière. uko na nuru. Partout tu iras, Mahali pote utapita, tu es la lumière, uko tu mwangaza as la na lumière. uko na mwangaza. Partout tu seras, Mahali pote utakuwa, tu es la lumière, toa nuru, tu as la lumière. uko na nuru. Au nom de Jésus. je ne vais pas trop parler du feu parce qu'on en a parlé hier. Sipende kusemea zaidi juu ya moto, sababu jana tulisema mingi juu ya moto. Alors, après le feu, Kisha moto, Dieu attendait qu'il ouvre la bouche. Mungu alichunga afungue kinywa. N'arrête pas de prier. Usiache kuomba. Même après cette retraite, Hata kisha hiyo majitengo. parle. Endelea Le kuomba. matin, Usibuhi, parle la nuit, usiku, parle. sema. Parce que ta parole appelle. Sababu maneno yako, masemi yako itaita baraka, miujiza. Après la pluie et après le feu, Kisha moto, on les regarde. wanamwangalia. Qu'est-ce qui va arriver? Nini tena itafika? Il les regarde aussi. Na yeye pia anawaangalia. Parce qu'il n'y a que lui qui avait la Ni lumière. yeye tu ndiye alikuwa na nuru. Durant cette année, Muda wa hiyo mwaka, que tes paroles soient accomplies. masemi yako itimilishwe. Itimilike ndio. Qu'il te soit fait selon tes paroles. Ifanyike kwa maisha yako sawa na masemi yako. Qu'il te soit fait selon Ifanyike tes sawa na paroles. masemi yako. Si tu dis j'achète la parcelle, qu'il te soit fait selon ta parole. Na uuze kiwanja sawa na maombi yako. Si tu dis je voyage, Ukisema na qu'il safiri, te soit fait selon tes paroles. usafiri sawa na maombi yako. Amen. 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 Si tu dis j'aurai des bébés, qu'il te soit fait selon tes paroles. Ukisema nitazaa watoto, ifanyike ubebe watoto sawa na masemi yako. On les regarde. Wanamwangalia. Et il est dit, Na akawaambia, j'entends un bruit. nasikia mungurumo moja. Ils étaient là. Alikuwa pale. Personne n'a entendu ce bruit. Hakuna mtu mwingine mwenye akisikia ile mungurumo. Mais lui dit, Yeye akasema, j'entends un bruit nasikia mungurumo qui annonce une pluie. ambayo inaonyesha kama mvua inatanyesha. On les regarde. Wanamwangalia. On regarde le ciel. Wanaangalia mbingu. Après 3 ans, Kisha miaka 3, est-ce qu'il n'est pas malade? yeye agonjwa huyu mtu Je yeye. voudrais vous dire une chose. Napenda nikwambie kitu moja. La foi, c'est la folie. Imani ni bazimu. La foi, Imani c'est la folie. ni bazimu. Et il y a des choses qui n'arrivent pas parce que vous n'avez pas monté le niveau de foi. Na kuna vitu yenyewe hayafika kwa maisha yako sababu hauyapandisha imani yako. Si tu montes ce soir, Ukipandisha imani yako magharibi ya il y leo, a des choses qui vont se passer. kuna vitu yenyewe itafanyika. Amen. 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 Il est dit ceci. Akawaambia hivi, Moi, les prophètes, mimi nabii Elia j'entends nasikia un bruit. mungurumo moja. Et ce bruit annonce la Na ile pluie. mungurumo inajulisha kama mvua inatanyesha. Alors moi, je parle maintenant. Mimi nasema sasa, J'entends un bruit. nasikia mungurumo moja. Que quelqu'un va devenir millionnaire. Kama mtu mmoja atapata mamilioni. J'entends un bruit. Nasikia mungurumo moja. Que lorsque tu entreras là-bas, Kama wakati utaingia pale, la deuxième bénédiction arrivera. baraka ya pili itakuja. Il va passer de million à million. Utatoka kwa mamilioni na kuingia kwa Et il mamilioni. laissera des traces. Na utaacha alama. J'entends un bruit Nasikia mungurumo moja. qui m'annonce que tu changes de nom. Ambaye anajulisha kama jina lako linabadilika. Oui, Ndio, oui. ndio. Les gens t'ont connu, Watu wanakujua, mais dès ce soir, lakini tangu magharibi ya leo, ton nom change. na jina lako J'entends linabadilika. un bruit Nasikia mungurumo moja. que quelqu'un est guéri ce Kama soir. mtu mmoja anapata uponyaji magharibi ya leo. Oui, Anapona magharibi ya leo. Ndio, oui, ndio, oui. ndio. Il sera un témoignage. Atakuwa ushuhuda. Les autres n'ont jamais été guéris, Wengine hawaponaka, mais lui est guéri de lakini ça. anapona tangu sasa. J'entends ce Nasikia bruit-là ile mungurumo. ce soir. Magharibi ya leo. J'entends un bruit Nasikia mungurumo de moja. l'élévation. Kuinuliwa. Oui, Ndio. ça fait longtemps. Inafanya siku mingi. Ceux qui sont venus derrière Wale ambao walitoka ont nyuma été élevés. waliinuliwa, Mais lakini ce soir, magharibi ya Dieu leo t'élève aussi. Mungu anakuinua na wewe Dieu pia. t'élève
Mungu anakuinua wapi? Nasikia mungurumo moja. Jesus. Yoshua Basha. Elelo. Nasikia mungurumo moja. C'est un bruit que j'entends. Ni mungurumo ndio nasikia. Il y a quelqu'un, Kuna mtu mmoja quand il souffre de maux de tête, akagonjwa kichwa. c'est comme si c'est le marteau qui est Ni ici. sawa vile ama ndio anampiga kwa kichwa. J'entends ça. Nasikia hiyo. Et je parle à la personne Na là anasema na yule mtu que Jésus a porté une couronne. kama Yesu alivaa taji la miba Ce kichwani. soir, Na mnalibi ya leo. cette histoire Ile s'arrête. habari ya kichwa Ça ne kunaisha. reviendra plus. Haitarudiana tena. Jamais. Kamwe. Au nom de Jesus. cette histoire s'arrête. Ile habari ya kichwa kuruma inaisha. Ça ne reviendra plus jamais. Haitarudiana tena Tu kamwe. la reverras plus jamais. Hautaionaka tena Parce kamwe. que Jésus a porté la Sababu Yesu couronne. alivaa taji la miba. Amen. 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 J'entends un bruit. Nasikia mungurumo Il y moja. a quelqu'un qui sera consolé par les résultats de cette année. Kama mtu mwanafunzi mmoja atafarijiwa na matokeo ya mashindano ya serikali mwaka huu. Amen. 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 Ya. J'entends un bruit Nasikia mungurumo moja. que la porte qui t'a été fermée hier, Kama ile mlango yenyewe alifunga juu yako à jana. partir de ce soir, Tangu magharibi ya leo. elle est largement ouverte. Funguka. Tu entres, Ingia. tu es béni, Ubarikiwa. tu es béni, Ubarikiwa. tu es béni. Ubarikiwa. Tu entres, tu es Ubarikiwa. béni. Ubarikiwa. Au nom de Jesus. J'entends un bruit Nasikia mungurumo moja. qu'il y a des ministres fidèles, Kama kuna wasiri waaminifu, les serviteurs de Dieu, watumishi wa Mungu qui vont faire de grandes choses avec l'éternel. ambao watafanya mambo makubwa pamoja na wewe. J'entends ça. Nasikia ile mungurumo. Il y aura un cas grave. Kuna jambo moja Il y onyeshashindikana. aura un cas compliqué. Jambo moja onyesha vuruga watu. Quand toi tu arriveras, Wakati wote il y utafika, aura la solution à ce siku cas. itaonekana, Il y aura la solution à siku ce cas. itaonekana. J'entends ce bruit. Nasikia ile mungurumo. Au nom de Yes. Au nom de Yes. Ya. Jesus. Ne regardez ni les circonstances, Usiangalie wala matokeo ni les données. wala vitu ambavyo vinaonekana. Ayez foi. Uwe na imani. Il y a un Dieu fort. Kuna Mungu mwenye nguvu. Il y a un Dieu puissant. Kuna Mungu mwenye uwezo. Il a fait hier, Alifanya jana il le fait aujourd'hui. na atafanya leo. Et quand il a parlé, Na wakati alisema il ne s'est pas arrêté là. hakuishia pale. Il dit à son serviteur, Akamwambia mtumishi wake, va voir du côté de la mer. uende uangalie upande wa bahari kuu. Pour ceux qui ont eu la géographie, Wale ambao wanajua elimu ya jiografia, le mont Carmel mlima wa Karmeli, a une vision directe sur la mer Méditerranée. kama uko tu kule yule huko unaona meli bahari kubwa. Or, la Méditerranée, c'est celle qui nous sépare avec l'Europe et l'Asie. Na hiyo bahari ya Mediterania ambayo inawachanisha bara ya Afrika na bara ya Ulaya na bara ya Marekani. Amen. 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 Il dit, va voir. Akamwambia kwenda uangalie. La foi, Imani c'est voir ce qu'on n'a pas encore entendu. ni kuona ile nyao ya kuona huku mikono. La foi, Imani c'est signer sans papier. ni kusaini kwenye hakuna karatasi. La foi, Imani c'est avoir la clé sans bureau. ni kuwa na funguo ya ofisa na ile ofisa au yaiona. La foi, Imani c'est toucher aux millions alors que la poche est ni vide. kugusa mamilioni na mfuko wako uko wazi. Si tu vois, Kama unaona, tu crois. unaamini. Si tu crois, Kama ça utaamini, va arriver. ile yenyewe unaona itakuja. Alléluia. Amen. C'est ça la foi. Ndio imani. Si tu crois, Ukiamini ça va arriver. itafika. D'abord, il faut voir. Unaomba uone Il faut kwanza. voir les millions. Uone Il mamilioni. faut voir la maison. Uone nyumba. Il faut voir la bénédiction. Uone baraka. Il faut voir les grandes choses. Uone vitu kama mikabambi. Si tu vois, Ukiona tu invites ces choses. unaita ile vitu. Et si tu crois, Na ukiamini elles se manifestent. ile vitu itaonekana. Amen. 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 C'est ça la foi. Ndio imani hii. Je sens comme s'il y a quelqu'un qui a un problème d'argent. Nasikia
Kuna mtu ndani ya makutano iko na shida ya pesa. Alors je vais lui annoncer que Napenda kumtangazia kama avant qu'il ne fasse 10 heures demain, mbele ifike 10 heures ya kesho, il va résoudre ce problème. ile shida itafikiriwa kweli. Il va résoudre ce problème. Wakatiwa ile shida kweli. Demain, Kesho il résoudra ce problème. utatatua ile shida. Demain, Kesho avant qu'il ne fasse cette mbele heure, ikuwe saa 4 ya mchana, les choses vont se passer vitu itafanyika et la solution sera là. na jibu itakuwa. Je sens ça. Nasikia Je hiyo, ne sais pas votre besoin, sijue lazima yako, mais le Dieu que nous prêchons, lakini Mungu ambaye tunahubiri il vit encore. angalia anaishi, Il est puissant iko na uwezo et il est capable. na anahubiri. Recevez l'argent. Pokea pesa. Au nom de Yes. Au nom de Yes. Yesu sisi. Ya. Ce mois ne passera pas Hii mwezi haitapita sans que tu résolves ce problème. bila wewe kutatua ile shida. Et la pluie est venue Na mvua ilikuja pour la première fois mara ya kwanza après 3 ans. kisha miaka 3. Et que cette pluie arrose ta vie. Acha ile mvua inyunyuze maisha yako, Que cette pluie arrose tes affaires. ile mvua inyunyuze Que biashara cette yako, pluie arrose ta santé. inyunyuze afya yako, Que cette pluie arrose tes fils. inyunyuze wana wako, S'il watoto y a wako, des filles et que cette pluie les touche. inyunyuze vitu wako, Que cette pluie arrose tes projets. hiyo mvua inyunyuze mipango zako, Afin que les choses changent. hivi vitu ibadilike. Au nom de Yes. que Dieu bénisse sa parole. Mungu abariki neno lako kwa jina la Yesu. Nous voulons prier. Tunapenda kuomba. La première prière